الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله. اللهم انفعنا بما علمتنا وعلمنا ما ينفعنا وزدنا اللهم علما وعملا يا رب العالمين. ТӀаккха вай севцира хьадисан тӀехь, Элчано, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, аьлла долу: عجب ربنا عز وجل من قوم يقادون إلى الجنة في السلاسل. АллахӀ вай Дала тамаш бо-кх оцу къомах, ялсамане чу буьгуш болу зӀенашца. ХӀокху хьадисехь, хӀара хьадис даладара муаллифо бахьана хӀун ду, кхузахь АллахӀ Ӏазза ва Джалла тамаш бар аьлла сифат долан дела хьахийна. ТӀаккха иза ийман юкъа до, иза АллахӀа царна ийман дилар, цуьнан сифаташ, тӀаккха цуьнан сифаташца а, цуьнан цӀерашца а ийман диларна юкъа до иза. ТӀаккха цундела далийна муаллифо хӀара хьадис хӀокхахь. ТӀаккха АллахӀ Ӏазза ва Джалла тамаш барра, иза вай тамашах тера бац. АллахӀ Ӏазза ва Джалла цунах тера цхьа а хӀума дац, ليس كمثله شيء, АллахӀах тера цхьа а хӀума дац. ТӀаккха и АллахӀ, АллахӀца догӀуш ма-хиллара, цуьнца там ма бар ду и сифат. وعن أبي موسى قال: قال رسول الله صلى الله عليه وسلم. Абу Мусас аьлла, Элчано элира аьлла: ما أحد أصبر على أذى سمعه من الله. ТӀех собаре ма вац цхьа а шена хезна долчу вочу, шена хезна долчу, зе деш долчу хӀуманна тӀехь собаре цхьа а ма вац АллахӀел а. يدعون له الولد. Эцу наха цара кхайкхам бо, цара харцонца царна АллахӀе кӀант ву бохуш, масалан, христианаш санна. ثم يعافيهم. ХӀетте цара и олушехь, АллахӀ Дала царна, масалан, могушалла а ло, ويرزقهم, царна рицкъ а ло. Бухарис дийцина и хьадис. АллахӀ Ӏазза ва Джалла, тӀаккха Ас-Сабур аьлла йолу цӀе ю АллахӀе. ТӀаккха иза шен собар дукха дерг, шен лайш таӀзар дарца цара дӀа ца лоцу, цара къинош дича Ӏазап дарца дӀа ца лоцу. Оццул АллахӀан тӀе йоккха харцо цара кхуллушехь, АллахӀ Ӏазза ва Джалла хӀокху дуьненахь жимма хан ло царна. Жимма хан ло царна. وله عن أبي هريرة قال: قال رسول الله صلى الله عليه وسلم. Иштта Абу ХӀурайрас аьлла Элчангара: إذا أحب الله تعالى العبد نادى جبريل. АллахӀ Далла шен лай дукха везча, Жибриле кхайкхар до: إن الله يحب فلانا فأحببه. Баккъалла АллахӀан хьенех дукха веза хьуна, хьуна а дукха веза и. فيحبه جبريل, Жибрилан дукха веза и тӀаккха. فينادي في أهل السماء, стигалахь долчу охӀланга кхайкхар до Жибрило: إن الله يحب فلانا فأحبوه. Баккъалла АллахӀан хьенех дукха везна шуна, и дукха везалаш, олий. فيحبه أهل السماء, стигалахь долчу охӀланна а дукха веза иза. ثم يوضع له القبول في الأرض. Цул тӀаьхьа и дукха везар, и нах, и стаг дукха везаш, и къобалвар лаьтта тӀедуьллу АллахӀ Дала. ХӀокху аятехь, хӀокху хьадисехь АллахӀе хаза хилла долу сифат ду. Иза ал-хӀубб, то есть АллахӀ Ӏазза ва Джалла цуьнца догӀуш хилар. ТӀаккха иза محبة لله عز وجل. ТӀаккха АллахӀан Ӏазза ва Джалла шен лайш дукха безаш хилар. АллахӀан шен лайш безар, иза цуьнан сифат, цуьнан сийлаллица догӀуш ма-хиллара ду иза. АллахӀан сифаташ вай сифаташах тера дац. АллахӀ Ӏазза ва Джалла цуьнан иза صفة اختيارية ду иза, АллахӀан шен лай дукха везар. ТӀаккха и محبة الله бохуш долу хӀума АллахӀе безам, АллахӀан дукха везар бохуш дерг иза АллахӀан сифатех ду, صفات اختيارية олу царах. То есть АллахӀ Ӏазза ва Джалла цу стага цхьана хьолехь, цхьацца хьолехь и дукха веза цунна, цхьацца хьолехь и ца веза цунна шен лай. Дукха маца веза АллахӀан Ӏазза ва Джалла шен лай, АллахӀан и дукха веза, иза АллахӀа бохург деш мел ву. АллахӀ Ӏазза ва Джалла бохург и деш волчу хенахь, тӀехь и лай галвер валахь а, эцу юккъана АллахӀан Ӏазза ва Джалла Ӏибадат деш, цо бохург деш волчу хенахь АллахӀан дукха везаш ву иза. Амма АллахӀ Ӏазза ва Джалла бохуш долчу хӀуманна тӀера ваьлча, тӀаккха АллахӀан дукха везачера дӀа а долий, АллахӀан ца везачу лайшах хуьлу иза. Иштта хӀокху хьадисехь, субхьаналлахӀ, тамашийна хӀума хӀун ду, Ибн Къаййимас ма-аллара, вайна АллахӀ дукха везар иза тамашийна хӀума дацара, вайна муха везар вацара АллахӀ, вайна Цо рицкъ делча, вайна Цо могушалла а елча, вайна Цо хӀара дин билгалдаьккхича, вай хӀокху дин тӀехь нисдича АллахӀ Дала, тӀаккха и вайна муха везар вацара АллахӀ Ӏазза ва Джалла. тамашийна хӀума хьан ду АллахӀана вай дукха дезар, олу цо. Баккъала а хӀокху хьадисехь боккха а бу-кх АллахӀана Ӏазза ва Джалла дукха беза болчу лайшна. АллахӀ Ӏазза ва Джалла шена цхьа хьенех дукха везча, хьенех цӀе а йоккхий, иштта хӀара суна дукха веза, олу АллахӀ Дала Джибриле, и хьайна а дукха везийта, тӀаккха Джибрилан дукха веза до и накъост, и лай. Цул тӀаьхьа стигалахь долчу маликашна дукха веза иза. АллахӀу акбар! Цунна масала вай хьалаьцна сахьабаш бу-кх. Абу Бакр, Ӏумар, АллахӀана дукха беза нах бу-кх уьш. АллахӀа кхайкхам бина нах бу-кх уьш шайн хьокъехь. Тахана дукха безаш бу-кх уьш массо а бусулба нахана. Абу Бакр, Ӏумар, Ӏусман, Ӏали, элчан сахьабаш, элчан хӀусамнаной. Иштта цул тӀаьхьа баьхкина болу имамаш, масалан, имам Ахьмад, ШафиӀи, тӀаккха имам Малик, Суфьяну Саври, Суфьян бин Ӏуяйна, и баккхий Ӏелам нах тахана а хӀокху лаьттахь уьш къобалдар тӀеэцна-кх адамо, уьш безар. Иштта, масалан, вай заманахь болу Ӏелам нах а, вай заманал хьалха хилла болу Ӏелам нах а, тӀаккха Ӏибадат деш хилла болу дика нах а. Уьш АллахӀана дукха безаш хилар билгало хӀун ю, хӀокху лаьттахь нахана уьш дукха безаш хилар. ХӀокху лаьттахь нахана уьш дукха безаш хилар. ТӀаккха церан даьхний а ца хилла, церан нахана, масалан, моттаргӀаш лело уьш беза шайна бохуш, хьал долуш, тӀаккха я даьхний дай хилла а бац уьш. Тахана наха кепа кхийтта шайн бӀаьрга хьа ца ван везаш волу стаг а дона, и шайн дукха веза бохуш, цуьнгахь ахча хилча. Ахча дӀа ма даьллехь, цунна тӀе нихаш хьокхий, и шайн каравиъча вуьйр вара цара. ТӀаккха шайн шен кхоьруш болан дела, цунна хьалха кепа лелайо цара, шайна дукха везаш санна. Амма АллахӀана Ӏазза ва Джалла дукха везаш волу стаг, иза АллахӀ Ӏазза ва Джалла Джибриле дукха веза волийти. Цул тӀаьхьа Джибрилан дукха везачул тӀаьхьа кхидолчу маликашка кхайкхам бо Джибрило, АллахӀана хьенехниг дукха веза, и дукха веза аьлла, царна а дукха веза до иза. Цул тӀаьхьа и стаг везар, тӀаккха лаьттахь болчу нахана а хуьлу иза. Цунна ахча дацахь, цунна даьхний дацахь, цунна хӀумма а дацахь, делахь АллахӀана Ӏазза ва Джалла Ӏибадат дечарах волан дела иза. ТӀаккха АллахӀана дукха дезаш долчу дика лайшах вай муха хир ду? АллахӀ Ӏазза ва Джалла билгалдаьккхина иза Къуръан чохь: «قل إن كنتم تحبون الله فاتبعوني». Нагахь санна аша АллахӀ веза шайна бахахь, тӀаьхьадаза суна. То есть элчан, Ӏалайхиссалату вассалам: «يحببكم الله ويغفر لكم ذنوبكم». АллахӀана Ӏазза ва Джалла тӀаккха дукха дезар ду шу. Шу къиношна гечдийр ду АллахӀ Ӏазза ва Джалла. Цундела хьо АллахӀана дукха везаш волчу лайх хьо хила лууш валахь, элчан, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, суннат тӀехь ваза. وعن جابر بن عبد الله البجلي قال: كنا جلوسا عند رسول الله صلى الله عليه وسلم. Тхо дара элчан гергахь хевшина Ӏаш. إذا نظر إلى القمر ليلة البدر, сирла кхеттачу буьйсанна, цхьа а мархаш йоцучу къегина буьйса, бутт буьзна хан ю-кх иза. Цуьнга хьаьжира элча, эцу батте, беттасе хьаьжира иза. فقال, цо элира: «إنكم سترون ربكم كما ترون القمر ليلة البدر». Шуна баккъалла а шун шайн Дела гур ву шуна, къематдийнахь гур ву шуна, буьйсанна, сирлачу буьйсанна, цӀеначу буьйсанна кхетта болу бутт санна. То есть, لا تضامون في رؤيته. И АллахӀ Ӏазза ва Джалла гарехь цхьа а хуьлуш хало йоцуш. ХӀоранна а ша волчу меттера АллахӀ Ӏазза ва Джалла гур ву цунна. Иштта и гарах цхьа а препятствие йолуш, цхьа а хало йоцуш. فإن استطعتم ألا تغلبوا على صلاة قبل طلوع الشمس وصلاة قبل غروبها فافعلوا. ТӀаккха шайн ницкъ ма-кхоччура, малх хьакхетале а, малх чубузале а ламаз делаш боху. То есть иза бахьана ду АллахӀ Ӏазза ва Джалла гара, Ӏамалшах Ӏамал ю иза. Иза хӀун ду? Малх чубузале ламаз дар, то есть Ӏелам наха иза Ӏаср ду аьлла, малхбуза ламаз. Иштта малх хьакхетале иза Ӏуьйра ламаз ду. ثم قرأ, цул тӀаьхьа цо дийшира: «وسبح بحمد ربك قبل طلوع الشمس وقبل غروبها». Аят дийшира элчано, Ӏалайхиссалату вассалам, тӀаккха баккъалла а хьайн Далла тасбихь де, хастам бе а, тӀаккха малх хьакхетале а, малх чубузале а аьлла. ТӀаккха аятехь, аьлча йоккху хьадисехь билгал долу вайна, АллахӀ Ӏазза ва Джалла къематдийнахь бусулба нахана гур хилар. Иштта АллахӀ Дела гур ву къематдийнахь а, иштта АллахӀ Ӏазза ва Джалла гур ву ялсамане чу бахана болчу нахана а. Ткъа керста нахана АллахӀ Ӏазза ва Джалла гур вац аьлла: «كلا إنهم عن ربهم يومئذ لمحجوبون». ХӀан-хӀа, баккъалла уьш АллахӀах Ӏазза ва Джалла хьиджаб хӀоттийна дӀахьовзийна хир бу уьш. АллахӀ гур вац царна аьлла. ТӀаккха цундела бусулба стагана АллахӀ Ӏазза ва Джалла гур ву, иза уггар доккха ниӀмат хир ду и цу стагана кхаьчна долуш долу. Уггар доккха ниӀмат хир ду иза. ТӀаккха и гар «عيانا بأبصارهم», то есть шайн бӀаьргашца гур ву царна иза. Цхьаболу бидӀатан тобано ма-баххара хир дац иза, царна АллахӀ Дала тӀаккха хьекъал чохь иштта цхьа сурт кхуллур ду, и сурт ду царна гур дерг, тӀаккха цхьа агӀо йоцучу агӀо гур вац царна АллахӀ бохуша, иштта дона и сифаташна инкарло еш болчу наха дуьйцуш агӀор дац иза. Элчано, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, вайна гаран масал дароша, хьадисна иза. Шуна АллахӀ гур ву, цӀеначу буьйсанна кхетта болу бутт, буьзна болу бутт санна. Цундела и гар вай бӀаьргашца хир долуш ду. «وجوه يومئذ ناضرة إلى ربها ناظرة». Цу дийнахь яхьаш къегина хир ю, шайн Деле хьовсуш хир ю уьш. Яхьаш дӀахьоьжуш хир бу уьш АллахӀе Ӏазза ва Джалла, АллахӀ гур ву царна. ТӀаккха уггар доккха ниӀмат ду иза стаганна, АллахӀ Дала лур дерг иза АллахӀ гар. Эцу ялсаманечохь шайна кхаьчна долуш долу ниӀматаш дицлур ду царна. Хьурал-Ӏийнаш, тӀаккха ялсамане чохь болу стоьмаш, и мел долу хӀума АллахӀ Ӏазза ва Джалла гинчул тӀаьхьа. Уггар доккха ниӀмат АллахӀ гар хир ду-кх цигахь. АллахӀ Ӏазза ва Джалла ша гур волчу лайшах дойла вай. Ткъа цу тӀехь кхачам бийр бу вай. والحمد لله رب العالمين.